posachedwapa tikupatsirani ena mwa mafunso amene Atolankhani lero lino anawafunsa Namiwa ndi bungwe lawo la SEDED amene amachititsa msonkhano kapena kuti press briefing lero lino pa 7 May mu mzinda wa Lilongwe. Takhalani pompo mumvetsere kuti Atolankhani amenewa adafunsa zotani ndiponso Namiwa ayankha motani. The floor is open. As per the tradition, you'll be identified and you introduce yourself, then you fire your question. Ndimafuna mundilole bwaloli ndipereke kwa Atolankhani amene muli muchipinda chino kunena kuti pazimene tayankhula ngati pali mafunso mutifunse. Choyambirira muzitchula dzina lanu kenaka ndikuponya funso lanu. Zikomo kwambiri. Ine dzina langa ndi Alex Patson kuchokera ku Wireless Image FM. Mukuyankhula kwanu mwanenako kuti pali anthu ena amphamvu amene ali ku State House amene akumaopseza governor wa Reserve Bank kuti azinena zinthu zabodza kuti mudziko muno mulibe ndalama zakunja. Mwina timafuna amalawi atadziwa kuti anthu amene ndi ndani komanso mwina ngati bungwe la SEDED umboni wake uli kuti. Zikomo. Ine ndi Promise Tom kuchokera ku Nkhoma Synod Radio. Mbuyomu ndondomeko imene yogula mafuta G2G. Mwina ngati bungwe la SEDED munali nayo chikayiko nena kuti nkutheka ndi anthu ena mwina ku State House amene akufuna tisatagwiritsa ntchito ndondomeko imeneyi mwina pa chizungu amati for personal gains kuti mwina aziwakomere. Apa ya mwina statement yanu mufoloza mwina njira imeneyi itakhala kuti mwina yafulumizitsidwa malinga ndi funso lanu kuti kodi iyamba kugwira ntchito liti. Tinena kuti mwina mwayilondoloza nkuona kuti ayi ndi njira yabwinobwino imene mwina boma litha kupindula kapena nzika dziko lina litopindula nayo. Ndingayambe kuyiwala bagwira ndi mafunso amene alipo tiyankhe mafunso amenewa. Funso loyambirira kuchokera ku miji mkufunsa kuti kodi anthu amphamvu amenewa amene pa ballot panalibe koma ali ku State House amphamvu ndi ati. Anthu amenewa alipo. Ndikuyankhula pano akudziwa kuti Namiwa yotu angopanga manyazi kuti asanditchule. Koma sikuti manyazi ya. Tikamapanga nkhani za Malawi, nkhani zake za mafuta, sikumakhala manyazi ya. Koma kuti nthawi zina zake kumangofuna kupanga apply ka diplomacy pang'ono. Ndifake ndanena kuti tapereka masiku 7. Masiku 7 amenewa paoneke kuti zimene tapemphazi zichitike. Akapanda kutero anthu omwe adziwa. Fombono ulipo. Andi ndi wokhweka kwa adziwa. Chifukwa kudakhazikitsidwa makomiti atatu. Komiti imene inapita task team imene inapita ku Dubai inasogozedwa ndi mlembi ku nduna wa zamphamvu ndi magesi engineer Mafunso Chikuni. Ndiye kuti komiti ina imene akuitchula kuti advisory imene wapa mpando wake ndi mbusa Zaki Kawalala. Ndiye kuti technical committee imeneyo wakuisogolera ndi Henene Kachachi. Ndi mukayang'ane mmene momo mukaona kuti aku State House aja ndi await sizobisa alipo. Koma bungwe la SEDED sinabwere pano kuzayambana munthu, sinabwere pano kuzapangisa munthu manyazi, tikukamba nkhani zofunikira kwambiri, nkhani ya mafuta. Ndimafuna ndinene ichi kuti kulibe dziko lonse dziko lapansi imene mungapite kumene amapanga nthabwala kapena nchezero pa nkhani za mafuta. Ndifake maiko osiyanasiyana anakhazikitsa kampani zawo zoti zona za mafuta. Mdziko muno kampani ya Nukmage adayikhazikitsa mu 2002. Mbuyo munalibe ankangolola amalonda na amabwera ndifake kuli zinthu ambiri zitopotopo kuti anthu akombedwe mapira pa mutu. Ndifake kuziko kuno kuli toto ija ndi boma la France. Ndifake kuziko kuno kuli mobile ija ndi boma ya America. Ndi kuziko kuno ndi Puma. Mukati mukumbukira Puma yango sintha umene amayicho yani British Petroleum BP. So fuel is what drives the world economies. Any slight movement in prices of fuel, it changes china chilichonse. Ndifatana kuti ulendo umene wanapita delegation ichi kungopita ku Dubai kungobwerako
kaya adamva bwanji kuti ku Malawi tu ayiphula nthawi yomwe ya Kenya anakanenerera nena pano a Kenya ma premium amene amagwisa ntchito asintha chifukwa amva kuti a Malawi mwapa size ife simatipasi ndikunena pano pompapa ku Mozambique uko padakali panopa iwo on average ndi $64 pompa pa Mozambique apa asintha ku Tanzania ayambaso kukambirana kuteroko dera la Africa ino tinkapusisidwa ni madobadoba ndizo zodabwisa zopasa manyazi kunena kuti anthu akufuna kwabwino afuna tikakamilebe kumagula 195 petrol dola ya America 188 diesel dola ya America pamene ena akuti yemwe azitipasa pa 51 pa 54 ngumadeba kuti masamu aka mtundu wanje amene ufuna kupanga ino si masamu akomera Malawi ya anthu afuna azilemerese umboni tanena kale kuti zikakhala kuti ndalama zofuna zipite ku company imene ali nawo pa ubale akumapita ku Reserve Bank 2 weeks letter of credit kumatuluka koma makampani ena akuti apasidwe ndalama mpaka na pano sakutani sakuapasa cholinga akwiye mzikono mukhale kuti mafuta mulibe komanso mwina mundilole popeza sabata yapita ite makumbukira ufulu wa olemba nkhani ina yona kuti menta bwera pano takupasa ntipi mukana pangazi chamati investigative mulowe undercover you should flush these guys out. They are doing a disservice to this country. They are doing a disservice to you. Koma akukanga tula kubisala. Ino ndi democracy. Imene mafuna kuti tizipanga zinthu poyera. Aliyense amene amafuna kumapanga zinthu zobisa mu democracy ali mbuma lola kuika. Choncho is two way. Pasana fike if what achule inu Atolankhani do a service to this country. Pangani investigate, you should expose them. Poyambira mapazi wokuti makomiti aja alipo atatu. Ndachula machea. Ndiye mzika ngoyangana malisti pekuti apapo State House ntuti mukampeza ndi kuti ndamene nkhani yachiwiri mnena kuti mbuyo mumunda Ayankha ino accident kuchokera ku this is nkoma munda Ayankha mbuyo kuti mukuyikayikira ndimafuna ndisindike pano kuti amalawi mundimve malinga ndi lamulo limene tili nalo la ugula ndi kugulisa mafuta mdziko muno G2G sidachitike idachitika ija si government to government chifukwa choti Gulf Energy Limited si company ya boma nifike mtati muone maina timachula hapa timachula Aramco timachula kumachonde awa ni makampani onena kuti mukapita kumene koko mukakapita kuweti Lero mukafusa za mafusa akuuza ni kuti pitane kwetwa KPMTC mukapita mupite ku Saudi Arabia akakuuza ni pitane ku Aramco mukapita ku Oman akuuza ni kuti company yathu ndi chani OQT so chinthu chachiwiri lamulo likunena kuti ubwenzi wogulisa mafuta pakati pa boma ndi boma ukene kuchitika pakati pa boma la Malawi ndi boma lina kumene amapanga ndi kuwenga mafuta ndeno wina kuyambira lero ndifuna ndikuwuzana akakakamina kunena kuti ya tinagula mafuta anabwera kutanga G2G ndemo mugire pankoni kuti tiyeni ku Kenya komwe onese zisime za mafuta awo ife chimene kuziwa vinyona kuti anakagula kwa nkhala pakati agent Gulf Energy Limited njimozi ngati Mineral Addax njimozi ngati achina Camel Oil nawo samakagula mafuta kumene amawenga ku Saudi Arabia yako kwa alu yako nkumagulisa timvane pamenepo ndiye zijanza manyazi tiphunzira Malawi kumafusa kumadabwa zichankatuza Ibrahim Matola zanzaboza chancho linga choti anthu achapindule choncho G2G sinachitike ku Malawi kuno ikayamba mudziwa komanso atiuza ifa tabwera pano kuti amatolawo atiuze kuti iyamba liti ifa tikuyifuna chifukwa kuti mafuta awo ngosika mtengo piringo kuchoka ku Zodiac munakambapo nkati mwe kuyankhula kwanu kuti mukufunitsa kuti mafuta amenewa atsike mtengo kamba konena kuti ali tizigula kapena tikugula pansi pa ndondomeko ya boma tu boma ndi munakambapo kuti mwina mafuta mitengo yake sapyole 1000 munaunikira bwinobwino kunena kuti titamagulitsana model palita pamenepo zitaukhala molingana ndi ndalama imene tikugulira maiko akunjawo kapena mwangoganizira kuti mwina mafuta atatsika kufika pa 1000 pa lita kapena kutsikirapo funso labwino kwambiri ndimafuna Amalawi adziwe kuti mafuta aja akabwera kupatula pa landing cost imene abwerera pali zitopotopo zopitirira 8 zimene aboma amayika zinazo kuti mufunse kuti
ndalama zimene zimapita kuti simupeza yankho lake. Ndiyeno timafuna tiyerekeze panopa kuti tingoganiza kuti mafutawa tikuagula 195 US dollar pa 1000 liter iliyonse, ndiye mafuta amene aja akugulisidwa 2500 per liter pa filling station. Ndiye mafuta omwe aja takagula $54, taseva ndalama zingati pamenepo? Pafupifupi 140 US dollars. Kodi ndi chanzeru, kodi ndi zoona kuti mafuta otagule benso pa 2500? Ngakhale mwana amene angoyamba kumene kuphunzira masamu ngophatikiza ndochosera akhoza kuzani kuti sizoona. Sikuna tizabwera pano ndi nkhani imene amati price build up. Chifukwa cha nthawi ndi kuti siwa Malawi nkhani imene ayinveste sitingayiyambe pano. Tifuna tizipanga chilichonse poyera tizauzane kuti mafuta aja akabwera pa premium iyi pamabwera pamalowa izi fa mitengo imene tikukamba apayi ndiona kuti ikuthera ku port. Mafuta aja achoka kumene apangaja afika pa port, ndi akachoka akafika ku port ucha pamalowa zichani ndi zichani kuti azafike kuno tikagule pa filling station. Zimene zotipanga ku Malawi tidasankha ulamulo wa democracy, koma zomvesa chisoni manyazi kuna kuti asogolere athu safuna kupanga zinthu poyera. Utali ku matere apa kumakanga kuti ukuwakanda posanika kukanda, koma ifacility zimene timaziwa ife zimenezo kubweresa zinthu poyera. Chifukwa anthu onse oyipa amadana nkuwala, amafuna mundima. Ndiye Mr. Piringu imeneyo ndi next task assignment ya sidedi tizabwera pano tizakuzini kuti mafuta tinkanenaja mtengo uja umathera ku madzi ku Tanzania kapena ku Nakala kapena ku Beira. Ndiyeno tifati kuzina Malawi inonso pano mafuta aja akanyamuka ku Beira pa kumalowa izi zonse zosayenerera inu muzaziziwa Amalawi kuti icho nchosayenera. Ngati pali mafunso muzafunsa. Ndi chake tayamba tunena kuti kufunika kauniuni kunokuma ayambire pa 2018 kuzafika pano. Choncho iyoyo inali simple arithmetic. Fanja chiziwikire kuti ngati wakapikula tomato 1000 kumanika kugulisa mtengona kuti wakupikula 1000. Ndiye tomato moja akaza kugulisa 400 kwacha, ukuyenera kanso kuti ugulise tomato uja pa mtengo wachane wa 400 kwacha. Zikumukwambira kugamba kuti kuno kumakuchitike kauniuni kuyambira 2018 chifukwa chani mwayamba kusankha kuyambira yaka chimenechi osayambira mwina zaka zimene tayamba G2G? Tikayamba kuti tiyambe chaka ichi ena azabwera kunena kuti witch hunting, ena azanena kuti akundisakasaka. Ndiyeni mutuuze kuti mukanakonda kapena tafusa Malawi avote pano kuti kodi kauniuni ameneyi tikumufuna kama sindikumufuna mwina ndikufuse ndikuyambira. Do we need a forensic audit or not? Tiyambire pamene tandiyankhani. Ife ntchito yathu ndiyongofusa chabwino. Ndiye mukanakonda kuti tiyambire liti ngati simukukondwa ndi chaka cha 2018 tiyambire liti? Chabwino. Ndinatero monena kuti tikayika chaka chilichonse pakhala chifukwa. Mwachisanzo kuti tinene kuti tifuna tipange tiyambire 2020 wina azayamba kunena kuti mukundipanga target, mukundisaka ine. Tikati tiyambire 2022 abwera wina kuti ndifacha nimukuyambira 2022. Tikati nene kuti tingopanga panopa wina abwera kuti ndifacha nisimukubweza mbuyo. Ndeti ife tinayesera kunena kuti tiyambireko pakanthawi pang'ono kuti suzakha ndi chithunzithunzi kuti kodi mu nthawi imene zimayenda bwanji, fwa ndi nyengo yosiyanasiyana komanso mutati muyang'anisise ndi maboma osiyanasiyana amene. 2018 ndemeneyo unali ulamulo wa DPP pansi pa Professor Arthur Peter Mutharika. 2020 ndi ulamulo wa Lazarus Chakwera. So tikhala ndi chithunzithunzi chabwino kuona kuti kodi kunokumaku zinthu zimayenda bwanji mu maulamuliro a dziko anthu awiri awa Professor Peter Mutharika ndi Dr. Lazarus Chakwera. Komanso ngatikatimo mutakuona kuti kumabwera umene ja ma chief executive osiyanasiyana ndiye zitipasa chithunzithunzi chabwino. Ndifuna kuti nasankha pamene panalibe chifukwa china chonse imene tinasankhira 2018. Koma auditor general makali ma audits ma institutions aboma ngati amenewa ndikhulupirira zoti nokimaso eli mgulu la ma institutions. Mwina mukanazichula kale. Joseph Mazizi Capital FM akungonjezera pa funso limene amafunsa Piringu.
office ya auditor general imakhala ndi kafukufuku amene kapena kuti audit wapafupi ndithu mu offices zimenezi mu nthambi za boma komanso maunduna. Ndikhulupirira zoti nokima ndi limodzi mwa mabungwe amene auditor general wakhalanso akufufuzamo, ndipo kuyenera kukhala kuti kuli ma audit reports a zaka zimene zoyambira 2018 mwina kufika mpaka 2023. Munafufuzako zimenezo kuti musunzumire kuti mu audit reports mukupezeka zotani zokhuzana ndi bungwe limeneli limene lagwirira ntchito mu zaka zimenezi. Mwina ndingofusiratu sofuso lina, ndimayembekezera kuti tikamamba msonkhano wa tsiku la lero mutipatsa feedback pa za msonkhano umene munachititsa sabata latali wa olemba nkhani pamene mumanena zokhuzana ndi mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale, ndipo mudatsimikizira Amalawi kuti nduna zina za boma ziwiri zikhala zikudzayankhula kwa mtundu wa Malawi pa nkhani yokhudzana ndi mmene anapezera chuma chawo komanso kuti abwere poyera mmene akupezera chuma chawo ngakhale pali pano. Sitikudziwa panopo zili pati zimenezo chifukwa choti mudanena ngakhale kuti mudanena zoti masiku 14 komano ndoti panopo tikhoza kunena zoti mwina atsala masiku kaya ndi 5 or 4. Zili pati nduna zija zipezekadi mulankhula nazodi munanena zoti zidzabwera poyera pa kanema ntchito imene ichitikadi. Zikomo kwambiri. Ndiyambe ndi funso loyambirira kuti kodi simunanunkhize kuti auditor general anapanga mwina makauniuni ndiye mwina tingodalira zimenezo. Dzikoli ngati likuvuta likumavuta pamenepo kunena kuti Amalawi sitinavale mtima uja unena kuti aliyense amene akugwira ntchito mu kampani ya boma mu nthambi ya boma kangwa anasankhidwa ameneyo agwira ntchito ino ndi ine. Kantima kachokuona kuti anthu amabwana kamene kakuononga zinthu ndi amatengera mwayi pamene pacha nkumatibera. Ngati amapanga kafukufuku koma ife osatiziwa ndi kuti sizathu. Anthuwa tinatuma akutigwirira ntchito. Ndiye munthu akakutuma kuti ambwana ukandigulire machesi, umayenera kuti upitise machesi osati upitise chewing gum kapena sweet. Ndiyeno section 12 ya malamulo akulu a dziko lino imene ndi chitima cha democracy imanena kuti adindo azipanga zinthu poyera. Ndiye ngati amapanga na audit ndi awo koma audit imeneyo inali normal audit. Apa tikupempha forensic imatulowa apo kutuluka apo kupita uko. We are not demanding for an ordinary audit imene amatha kupanga internal kapena auditor general. So we are demanding something special. And sikoyamba kusalima sugar tathokoza thabo chaka Kanyarenda. I hope is listening. I hope the attorney general is listening. Mwana kugwira ntchito yabwino kwambiri kusalima sugar. Now we want a replica of that. They should replicate that effort ku Nokma. Tiwerenge kuti who was doing what between 2018 to date. So ngati amapanga ma regular audits amene ndi awo Amalawi pano pa kupanga demand forensic audit and imene ipange extend to the system audit. Tifuna chinthu chonse chibwere pambala mbanda zije zinaoneka kusalima shuka kucha. Funso lanu lachiwiri linalipo koma ndimaganiza kuti ndimafuna ndiliyambe koyambirira kucha mmene ndimapanga zina zicha koma ndinaganiza kuti ndiwonjeza gagamdiwa ndipo ndathokoza kuti mwafusa funso limeneli. Usidedi tikayamba chinthu timamaliza koma ndinene kuti chinthu chasicha sidedi ncha Amalawi ndipo nduna zimene zija tinazita poyera pano ndipo ndibwereze pano. Ndipo ndakumbukira kuti kuli mwambi kuti akakutuma kuti uziswa mteza wa mbewu umayenera kuti uziyimba nyimbo kapena muluzo. Ukamagaza mteza uja mwachinunu ama ukayikira kuti utani ukudya mteza wa mbewu. Ndiye punishment yake makolo ndanzeru samakufuza kuti umwadya mteza ayi ama kuika mazi nkamwa kuti uchokuche ndi amakuza tulavula apa. Ndizimaoneka kuti uwadya mteza wa mbewu kapena sadani sadaje. Ndizimene tinapanga ife pano ndi kwaitana
atichali chimwendo banda kuti inu tinakutumani kuti mutiswere mteza wa mbewu ndiyeno sitifuna kuloza njala kuti mwadya kapena simunadye koma ikani mazinkamwa muchukuche mulavule apa mazi amene achoke mkamwa mwanu ndi amene aulule kuti mteza mwadya wa mbewu kapena simunadye chimozimozi anduna amene amasunga ndalama zathu asimpwe sichola banda ani pa ntchito yogaza mteza sawa pyankhulo china kapena ground nasi pa chingerezi kuti tikazale ndiye iwowa amasunga kale ndalama zaboma ndipo tikukhupira kuti ndi munthu wokondwa pamene aliko panopa kuna kuti asidede tatani atiitana tiwapasa mwayi chifukwa kuti akabwere poyera akafotokoze kuti munthu ne ndalama zanga ndimazipeza umu ndalama zanu Malawi zilipo nziti ndi izo ndiye chisanzo ndicho kuti munthu mwamuuza kuti azigaza mteza wa mbewu ndiye mwamuuza kuti akulu taika ni mazinkamwa chukuchani akukana kulavula pamenepo nkhani ili pamenepo so kusidedi sitimafuna kuatenga Malawi for granted ndifake nkhani imene naisiya ndifake ngati mukumbukira amene Ayankha funso la bambo Piringu nanena kuti nkhani mabweresayo tibweresanso kuti ziko lino zinthu ziyende Amalawi tiyende nawo pa ulendo chifukwa chuna kuti asinzina ntole awa amavala manektai ofira mashati oyera ndi masuta akudawa zawa amapangira mundima ndiye amaoneka ngati mashasha madolo chifukwa kuti sizimaululika ndiye ife tabwera zonse tizibweza pambala mbanda because this is a democracy ndipo ndibwereze mawu amene nanena siku chakuti amene safuna kufusidwa mafunso asiye mpando wa boma asimpwe sichola banda ngati simufuna kuti muzichulidwa musiye minister alichali chimwendo banda ngati simufuna kuti muzichulidwa minister umusiye as long as you drive MG as long as you fly that flag you should avail yourself to high levels of scrutiny and accountability. We've decided in this slogan sitimapitira we don't break kulibe kuti awazana tinagwira na nkhosi ndiye leronso as long as you do the right for Malawians ife we are okay koma ukayamba lero kuti Malawi azikumva kuwawa kapena uzazunguza Malawi ife sikukhala bwenzi lathu choncho nkhani manager ilipo ndithu nduna ziwiri zimene zizibwera and nanena pacha kuti we are not targeting anyone tinakwisa ntchito zinthu zimene anapanga declare okha ndiyeno ndauze ma minister awiri amene kuti zonse zimene anapanga declare zija ndi public information so public information is meant for public consumption koma cholinga situnena kuti wacha ngachi phuphu ndapereka kali chisanzo chabwino kuti akuswa mteza wathu ndiye ife tingofuna tione kuti kuli nkamwa mwawo muli zotani ndezi ndiwo kuti ife tuone zimene zituluke nkamwa iwo azikana pamenepo ndi pamene Amalawi azaone kuti kodi tikuyenda limodzi kapena ndikupira kuti ndakuyankhani ntchito imene idakalipo koma sinafuna kusakaniza chifukwa tikasakaniza tabalalisa Malawi nkhani yabwera pano ndiona kuti mafuta asika mtengo bwanji kwapezeka mafuta uchipa ku Dubai kumene unapitidwa kucha mafuta akasika mtengo aliyese akondwera katundu asika mtengo andinso nthawi ya kampeni ino achakwera apeza chooza Malawi kuti ndasisa mtengo wa mafuta zikomo kwambiri. Mukulankhula kwanu ndine Sonkelemano chokera ku Mlimi. Mukulankhula kwanu munafotokoza kuti bungwe la NOCMA lili ndi ngongole imene ikuyenera kuti ibwezedwe mwina ndikukwera mtengo kwa mafuta kuli panoko ndi pempho lanu limene mwanena kuti pakufunika kuti mafuta atsike simukuona kuti mwina pakuyendedwa njomba ina yake mseri kuti mwina athe kusokerera kalebo limeneli ndi cholinga chokuti akamazatsitsa khale ngongole imeneyi aitsiriza nanga mwina mukuona kuti zimezi zisokoneza bwanji chuma cha dziko lino ngati mafuta akhalebe okwera motera ngoti nthawi zambiri ku Malawi timakonda kunyalanya za zinthu kapena zinthu zofunikira sitimachedwapo timakalimbana zinthu zongoza nthabwala kapena zongosekesa ndikuthokozeni fa chafunso limenelo NOCMA ili ndi ndalama zotitandire amene ali ngongole ndi amera osati NOCMA choncho mera ikuyenera kupereka ndalamazi ku PIL Petroleum Importers Limited komanso ku NOCMA ko ndi pafupifupi 1 trillion ndalama zotalandire kuchokera kumera kwa ku PIL ndi ndalamaso ndithu mabiliyoni angapo ndiyeno
mwanena bwino kuti ndalama zimene kuti zibwezedwe sikuti akachaje atenga ndalama za mthumba mwawo ayi. Ndibwerere pambuyo pang'ono ndinene kuti kumalawi kuno adakhazikitsa ndondomeko ya automatic fuel pricing kusonyeza kuti ngati lero mtengo wa mafuta wasintha kumene amagula mafuta ako zimeneka kunonso nthawi yomwe mtengo tani usinthe. Koma anaona kuti nzosatheka fa kuti mtengo usinthe bodi imeneka ikumane nkotheka kuti mwina itenga nthawi kuti bodi ikumane. Ndiyeno pa mtengo wina uli wonse 1 liter imene timagula mafuta diesel kapena petrol anayikapo ndalama zimene amanena kuti price stabilization fund, kuti ngati anthu aja amene abweresa mafuta aja akugulisa mafuta aja motsika osati mwakufuna kwawo ndalama zija abwezeredwe. Ndiyeno pofuna kuoneka ngati kuti dziko likuyendesedwa bwino achakwera anapanga ziganizo nthawi zina amera akauza kuti kweza na makana 1 2 ngati mukumbukira bwino pakati pa 2021 2022 bungwe lothana ndi ziphuphu ndi katanga la ECB linapereka stop order kunokuma kuti musagule mafuta awa. Nthawi imeneyo ankanena kuti mafuta amene tikagula tigula mafuta aja modula ndi $50 million. Koma tinangodabwa kuti pa masiku ochepa bungwe limene la ECB linapanga lift stop order ichi nokuma inapitira kugula mafuta aja. Ndi chake ngongole ikukwera mafika kuma trillion chifukwa ndi mafuta aja mwabwera dziko muno pa mtengo wokwera. Ndiye akuti anthu aja agulise akuoneka kuti mtengo uja ukwezedwe. Koma sikunena kuti mafuta ngokwera hayi umboni ndi utanena kale kuti takapeza mitengo ku Dubai ko. So izi zimene anthu amachita kukonza ife tinena kuti kunokumako kufunika kauniuni tione kuti chimachitika ndi chani. Andi kunabwera nkhani yonena kuti nthawi ina yake kunokumako kumapeza kuti amapanga ziganizo osapitisa kumera kuti kumera kuja azivomereze. Sindifuna kuyankhula zambiri koma mnafusa fuso labwino koma ponena zoona ndikhaniona kuti pafunika pachitidwe njomba zina zake kuti mafuta akagulidwe mochipa mtengo usasike kuti abweze ngongoleyi. Apo ayi ndifake mwaona anthu ena opanda umunthu amabwera mopanda manyazi mwene tukweze mtengo wamachani wa mafuta. Nkhani yakuti ndo apereke chani 1 trillion. Ndifanena kuti akapanga forensic audit kunokima tiona kuti kodi amene akwene kuti apereke ngongole imene ndani. Padakali panopa tikupempha kuti G2G yambe ikayamba mafuta asike za 1 trillion azikambirana ife sizikutikhuza. If inu ndi ine ngati amalawi tavutika ndipo tikuvutika palibe ife kuti so atonjezere chipinjo zimene zitakana. Chete sausa nyama kumasuyo ndi kudandaula ifa muchipinda muno muli Atolankhani achizimayi kapena asikana atatu koma tangofusa na mphongo zokhazoka zokha ngati kuti gender sikuyenda bwino. Pali mafunso kapena tinene kuti taonera momwemo mwambi wa gulugufe zamveka. Zikomo kwambiri ndikuthokozeni chifukwa kuti munabwera komanso ndathokoza Malawi amene ali pamenepo kuti mvesera pa Zodiac kapena kuti satira pa Sambala mchezo. Nkhani imene tabweresa pano ndiyo khweka koma ndikhaniona kuti aliyese Malawi nkhani yakhale nayo chidwi. Nkhani imene mkhani nayo chidwi chifukwa kuti ikhoza wina aliyense tifune tisafune. Choncho zimene tapempha apa tikufuna kuti zichitike mmene tikumaliza nsonkhano ndikanakonda Ibrahim Matola auze mtundu wa Malawi kuti ku G2G ili pati. Tikanakonda kanda Attorney General kaya ndi a board chair nokuma kaya ndi ndani kaya ndi President Lazarus Chakwera immediately apange akhazikise forensic audit kunokuma. Akangotuuza kuti G2G kuyamba siku la nthawi imweyo amalawi tifuse kumera mtengo wasopano wa mafuta. Mziko muno taberedwa nthawi yayitali, mziko muno tasekerera zopusa nthawi yayitali, tisalolere anthu kutitenga ngati kuti ife ndi okay zikomo kwambiri mwina chifukwa cha nthawi tilekere pamenepo koma ndinene pano kuti akatha masiku 7 zimene tayankhula apa pasina chitike kena kalikonse tikutenga gear 2. Gear 2 ndi zionesero za dziko lonse. Ndiye iyi si nkhani ya seeded, iyi si nkhani ya Namiwa, iyi ndi nkhani ya inu ndi ine. Chifukwa chomveka bwino chonena kuti mafuta akasika mtengo nthawi yomweyo katundu amasika mtengo, anzathu achita machawi ku Kenya ayamba kugula mafuta otsika
ndikuyankhula pano dzulo ndizana ku South Africa asisa mtengo wa mafuta ndifukwa chani ndine Malawi tizivutika zikomo kwambiri tiye tigwirane manja pa nkhani yofunikira kwambiri ngati imeneyi. Tinayamba ndi pemphero mundilole tapemphacha anati segulira ndi pemphero kuti atisekereso ndi pemphero zikomo kwambiri. Awo adali ena mwa mafunso amene Atolankhani lero lino mu mzinda wa Lilongwe adawafunsa a Sylvester Namiwa ndi bungwe lawo la SEDED amene amachitisa press briefing yokhuza mfundo zikuluzikulu zimene zikuchitika mdziko muno makamaka a boma pa nkhani ya mafuta amene ayamba kusowa.